vais vous conter une histoire rapportée par le vent. Cette histoire est inscrite dans mon livre Mémoires de sorcière. J'en ai choisi une que j'ai particulièrement appréciée. Alors, où ai-je mis mon marque-page? Il est là. Alors, il s'agit de l'histoire des 3 fils. Donc, je vous le rappelle, c'est une histoire qui est racontée par le vent. Et il utilise parfois certains termes désuets. Il est des histoires que j'aime, dont je me délecte, que je fais voyager et transmets avec gaieté. En voici une. Pourquoi je l'aime? C'est mon affaire de vent. Un jour, dans un pays de collines verdoyantes, d'herbes tendres, de fleurs et d'oiseaux, un vieillard réunit ses 3 fils autour de lui. Le labeur et les années avaient courbé son dos, raidi ses mains d'usure, blanchi sa chevelure. « Je suis au bout de mon voyage, fils. Je vais bientôt rejoindre les rives lointaines et avec mes adieux, je veux vous faire part de mes volontés dernières. » Le vieillard se tourna vers son fils aîné, Sian, petit homme courteau, à la panse débonnaire, au visage jovial. « À toi, fils aîné, je laisse cette maison. Elle nous a gardés du froid et du vent, de l'ouragan comme du soleil d'août. Prends soin d'elle et de ma tombe. » Sian, tout content, se frotta les mains sur son gilet au bouton de nacre et s'assit lourdement devant la porte, regardant, satisfait, les sarabandes moutonnières des nuages. Le vieillard s'adressa ensuite à son 2e fils. « Liam, à toi je donne le grand colombier du Val des Mornes. Les pigeons y sont nombreux, en belle santé. Fais-le fructifier. » Le grand jeune homme, tout de jambes et de bras, se leva, vif comme un écureuil, embrassa son père et franchit le seuil à grands pas en direction du Val des Mornes. Enfin, le vieil homme regarda son plus jeune fils avec tendresse. « Catal, je n'ai plus rien pour toi, seulement cette miche de pain et la grande chatte grise qui dort sur le poêle. Tu as le cœur généreux et le corps vaillant, je te fais confiance, tu trouveras ton chemin. » En prononçant ces paroles, le vieillard s'éteignit sans un soupir. Catal, empli de chagrin, cacha la miche de pain au fond de sa besace, jucha la grande chatte grise par-dessus et sortit dans le matin clair. Il prit le chemin du Val des Mornes pour dire adieu à son frère Liam et se retourna une dernière fois vers la maison de solide granit, aux 2 fières cheminées, aux troupeaux constellant de taches blanches les prairies généreuses. Le pigeonnier dressait sa silhouette repue au détour d'un chemin. Les meurtrières résonnaient de roucoulades et de froissements d'ailes. Les pigeons dansaient, leur amour printanière, dans un grand festival de plumes irisées et de roulements de pupilles. Les 2 frères s'étreignirent et Catal prit la route. Il traversa des landes où les fleurs de genêt illuminaient la terre comme si le soleil s'y prélassait. Il franchit des collines de velours vert, des champs de bruyères. Il croisa des rivières au cours fougueux, s'attarda en des ruines anciennes. La grande chatte grise, sur ses talons, grappillait sa pitance auprès du petit peuple des mulots et des souris. Catal gagnait sa soupe et le repos d'une couche de paille dans les fermes où il passait.
prêtant ses fortes mains et sa bonne volonté aux travaux printaniers. Les jours passèrent, l'été arriva, étendant son voile ardent sur les collines. Par un après-midi torride, le jeune homme aperçut, au détour d'un muret en ruine, une petite silhouette recroquevillée. Une vieille femme, le dos voûté, semblait dormir au bord du chemin de poussière. Un fichu d'étoffe charpilleuse recouvrait sa tête chenue. Un grand bâton gisait à ses côtés. Catal s'approcha et toucha la forme assoupie. Un visage tout craquelé, ridé et rugueux comme une écorce de sureau se tourna vers lui. Les yeux sombres, immenses, aussi profonds qu'un puits, le sondèrent jusqu'au fond de l'âme. « J'ai faim, tellement faim, et soif aussi. La chaleur m'a tuée, » dit la vieille femme, d'une voix fluette, cassante comme une brindille. Le jeune homme avait les poches vides et le ventre creux, mais il se souvint soudain de la miche de son père, oubliée tout au fond de sa besace. Il s'en saisit et la tendit à la petite vieille. « Voilà, madame, mais prenez garde, la miche est dure. Je vais vous chercher de l'eau à la rivière, vous pourrez la tremper dedans. » Il s'en alla chercher de l'eau dans son chapeau et la rapporta bien vite. La vieille était assise, le pain avait disparu et elle se léchait les lèvres. « Merci, mon enfant, j'avais trop faim. J'ai mangé la miche, il n'en reste que 3 miettes. » Elle lui tendit alors la main et il vit, horrifié, 3 dents jaunes et pointues au creux de sa paume. « En effet, ton pain était dur, mais il m'a apporté bien plus que tu ne le penses. Pour te remercier, prends ces 3 dents, mets en terre les 2 premières, elles t'offriront une existence où jamais le pain ne te manquera. Garde la dernière et ne la plante que si ton cœur est triste, s'il manque quelque chose à ta vie. Mais n'oublie pas, en mettant dans la terre la dernière dent, tous les bienfaits des 2 premières s'en iront en un instant. 3 miettes, 3 dents, 3 dons. » Sur ces mots, la vieille femme se leva, prit son bâton et s'enfuit sous le soleil de l'après-midi. Elle disparut au lacet du chemin comme une bulle d'eau dans l'air brûlant. Catal, un peu abasourdi par cette rencontre, reprit sa route d'errance en compagnie de sa chatte grise. Un soir, fatigué, il s'arrêta au sommet d'une colline illuminée des derniers rayons du soleil. J'adoucissais avec légèreté les espiègles et chauds parfums des moissons. La plaine s'étendait à ses pieds, tout adoucie de brumes de chaleur, déroulant l'ambre de ses chemins, le jade de ses vergers, les ocres de ses toitures. Catal, assis comme un roi, se délectait à la vue de la beauté de son royaume, sa longue chatte grise étendue à son flanc. Il sortit son mouchoir pour s'éponger le front, et les 3 dents pointues tombèrent au sol. Il en prit une et la planta dans la terre sèche de la colline. Tout d'abord, rien ne se passa, puis soudain, un moulin surgit de terre. C'était une vaste construction aux belles pierres vibrantes, à la voilure semblable à un grand dragon assoupi. Je me mis immédiatement à jouer dans ses voiles et, très vite, la grande silhouette, comme vivante, se mit à siffler, ronronner et bruire dans le soir. Catal, effrayé, ébloui et stupéfait tout à la fois, se mit à danser de joie, à tourner autour de son moulin en sautant et riant, sa chatte couleur de cendre dans les bras. Devant la porte du moulin gisaient les 2 autres dents. Se souvenant des paroles de la vieille femme, Catal en serra une dans son mouchoir et enterra l'autre tout près du moulin. Aussitôt, un immense champ de blé, doré comme une belle croûte de pain, surgit en contrebas, transformant la colline en une mer ondoyante d'épis aux longues tiges souples. Le temps des moissons achemina au moulin
des charrois de beaux grains dodus qui firent, une fois moulus, une farine comme on n'en avait jamais vu dans la contrée. Fine, légère, parfumée de poudre de noisettes, d'un nuage de violettes. Catal était heureux. Le soir, au pied de son moulin, sa grande chatte grise étendue contre lui, il regardait la plaine, le ventre plein et le corps fatigué par sa journée de labeur. La magie qui était apparue soudainement dans sa vie l'avait faite plus douce, moins errante et précaire. Son frère Sian lui achetait sa farine, il en faisait de belles miches de pain blanc qui s'en allaient régaler les hôtes de son auberge. Au chat qui dort était connu des lieux à la ronde, et Sian, aubergiste aimable et imposant, avait vu ses économies s'arrondir en même temps que sa panse. Liam, quant à lui, marié à une jolie fille du village, gouvernait le plus beau pigeonnier du pays. Ces pigeons voyageurs lui avaient valu une telle réputation que tous les nobles du royaume se fournissaient chez lui. Il achetait aussi du blé à son petit frère pour nourrir ses protégés. Catal songeait souvent à son père, reposant à l'orée du petit bois derrière l'auberge. Il aurait été fier de ses 3 fils. Le temps passa, le moulin tournait, les champs fleurissaient de coquelicots et de bleuets, la grande chatte grise vieillissait près du poêle, et Catal, tout doucement, se mit à réfléchir, à rêver à la 3e dent. Qu'aurait-elle bien pu lui apporter ? Il regardait son moulin, ses champs, ses habits de bon drap. Que vouloir de plus ? Mais petit à petit, le doute s'insinua, grandit, enveloppant son cœur de tristesse. Les jours s'égrenèrent, Catal maigrissait, se traînait de la meule à la guivre, transportant ses sacs de farine, ne se laissant même plus bercer par mon chant dans les grandes ailes déployées. Un jour, n'y tenant plus, il admira une fois encore ses champs et son moulin, la colline ombreuse et douce, et planta la 3e dent d'un geste décidé. Dans un grand bruissement, le moulin s'évanouit, s'envola, telle une grande vouivre, au-dessus de la plaine. Ses champs de blé pareillement s'évaporèrent, happés par la fraîche lumière matinale. Catal cherchait quelque chose, attendait, les bras ballants, le cadeau de la vieille fée, son dernier don. Il s'assit, très dépité, appelant sa grande chatte grise introuvable. Il regrettait déjà son moulin et l'opulence de ses champs. Soudain, il vit, se détachant devant le grand chêne de la colline, une belle jeune fille, aux yeux de chat, à la démarche souple, à la longue chevelure gris-argent. Il tomba amoureux de cette apparition soudainement et profondément. Il s'avança vers la jeune fille, prit sa main, et tous deux s'en furent vagabonder sur les chemins de poussière. Jamais Catal ne regretta son choix. Je les vois encore tous les deux cheminant à l'ombre des chênes. Je muse en sa besace, m'égaie dans une chevelure de cendres brillantes, les accompagne en des contrées magiques où les fleurs sont fées, les chattes enchantées et les sorcières généreuses. Je vous souhaite une douce soirée. À la semaine prochaine.